Vabbè dai, famo... le sportive, che super no. Vabbè metti... Che è sentato, mamma mia fede, quanto sei lento. Ma perché c'è una? Che cazzo è diventato tron, è diventato... Ma perché? Argo, ma avete visto? E' rifatta le tette col naso. Vabbè raga, ma lo sapete come funziona l'addobbo, no? All'istarte, non si parte! No, ho preso la macchina di mi metto del gioco, è finito. Sium! Vatta un attimo. Vada a mia. Ma vatta a piander culo, va via qua! Do cazzo vai te, dirai? Ai via te! Namu, namu, no, la te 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 te, porc Devo in modo in modo badamiano è tipo l'obiettivo comune ed è la vede dal cazzo è un pezzo per carma c'ha la grusca nel cervello alle curve si va ha preso a me la vita io lo sapevo si è girato fede ha le curve si va dritti erettilini erettilini si frena come dire vero nico esardi cazzo ti dietro le orecchie ma frate io non muo le scienze sepe nemmeno torna andrìo torna andrìo torna andrìo torna andrìo vede mamma mia sento il tuo profumo dai ti sto prendendo ma vaffanculo gire dè gire dè gire dè non sta dritto non si gira meriti no codo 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 oddio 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 è sempre più piccino non lo vede come la formula 1 come la formula 1 come la formula 1 come te hai gingulate come te hai gingulate proprio lui incredibile ultime curve ma non ci sta ma non ci sta ma non ci sta lui non ci sta non ci sta lui non mi frega un cazzo dov'è con tage addobbato il cugino tage inculato e nonostante tutto arriva terzo arriva proprio terzo arriva proprio terzo no e nonostante tutto si porta a casa la terza posizione la vita è ingiusta all'altra che senza collisioni bagnati ma io ero tipo il nome quello la che ha sempre da ringer con me che si è presa al swinger grande fede poi ma è una scorta ma ascolti al presidente ti credo grazie al cazzo guarda che infamio la macchina non si addobba fede non c'è prova neanche è in addobabile perché non lo potremo addobbà ma che cazzo c'è fai tu qua la testa del cazzo la leva del cazzo vai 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 che cazzo fa ma tu vuoi ma che cazzo fai anzi è arrivato un cararmato è arrivato qua che vuole sta macchina celestina ma tu pure ma che cazzo vuoi fa culo pure tu vuoi questo cazzo di crack città è arrivato pure dal piano affronti il mio poffo culo oh cazzo non arriva arriva proprio quella celestina arriva quella che aveva proprio vittima quegli altri che c'è stavano emma guarda la mia ruota vieni vicino a me la mia ruota sinistra ma né va dire cazzo no ma andammo fede in solitaria andammo fede in solitaria andammo se ne si è dimomendicata la gara da prima noi che ci hanno dato retta vai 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 vieni cazzo cazzo di caro funebre che cazzo di caro VL ma sì sto a piangere sto a piangere mancano giocare dai ragazzi abbiamo duro, abbiamo duro prima che muro, ti feri